Yada CBM Samu akwa Badwam TV Badwam dwumade no so health tips na watie no nyame ya adom ochran so kan ye ho sabre no a na ye de amount 5 minutes na ye wie de edu so no so na mia me nkrofo aba Diagnostic Herbal industry e wa ha se ya T74 Totina 74 enu ene sisi se ye ba bedi enkomwe bia na wote wonkahia na do mo aba be ka asem no nti wotie bia Bora pharmacy ne herbal shops biema so akwa akwaje ode ho ben wo ha anope ye mo ache mo akwa be na bibia boko de adwuma mboko mo nyame adom tese kala no nko akra ye puduo what you say like design e efe brand ne ye neat Totina 74 wo de ma mi musa Totina ne tese say Wunya edura also pe edimbia ha ebema nkrofo akai ha edimi so aede na enye edimbia keke nti sanse na come across with Totina no doing T74 for short T74 no ede pa ben ya no wapeja onimo kakra so ede amaye mayentie Diagnostic Herbal for mo ho asem kakra edwuma ko ben okay me da CP na Mecha atifo ene ejuma mo Diagnostic Herbal industry. Na Diagnostic Herbal industry ye company bi ya register. Na dia ye ene say ye make sure say ye de eduro bibiduro ewo ahonde bitimi asayare. Okay na mostly no mpenyifo no ye maame no ne ye papa no no. Omo yare na ye fe no chronic no. Na mostly eduru ni ho ebetimi aboa so Diagnostic Herbal industry ni ene say ye bepe eduru bia eye potent eye djuma na ye dia aboa ye mame no ene yare foforo ewo ewo ni pedua ni mu sa okay ti ye ba ho no mo a mo wo mfidie no ba hwehwe mu aye ye niam nyina me yehunu de ha ni pedua no inti Diagnostic Herbal no ye nye clinic inti ye nye clinic but ye de ene say ye be hu yare a ewo ho na ya pe eduru bi ebetimi asasa yare no the research na ya produce eduru no e dia target sayare kro no so nti ye hwe Totina 74 na T74 mesha no ye de woni peduam no okay that's na T74 bibiduru yare stand for as a herbal immune booster. FDA jetum say it's good for general well-being. I just say wapumudin ina it's me boa with yare ahoro bebre. Na Totina 74 esan ejuma enti no ya register no South Africa. Okay. Ya register no Sierra Leone. State ya cry ye hu ejuma Nigeria. Aye person ya register Totina 74 esan ejuma T74 etimi ye no nti eba no ejuma na ewo ho bebre ebi ne diabetes omom sugar yare esitri yare no wo fa Totina 74 etimi boa omom BP omom junsomu yare ebi o prostate atochema kakra ye papa no after 70 years no na wo fa Totina 74 etimi boa and with viral conditions emwam we etimi hani padua no wo fa Totina 74 etimi eboa na Totina 74 de ninjuma no edoso kakra okay yeah wow so ho benefit ne say wonum a yawe bi wo ho a ebe yi free ho mpachawan said american no for immune booster wo ho nti enye se wo be yare anso na wanu Totina won yare ye kra ubetimi afa Totina ama na boa na se wo yare bi nso a emra e boost wo immunity no na target sa yare no so wo nduane nduru bi a itimi boa with emwa itimi kum emwa wo nduane nduru bi a itimi boa ye liver no nti se wo yare bi se emwa na ekose as long as a mujemu yare de o fa Totina 74 etimi ebo ma o ye fine na no obi etime no mpachan obi etime no but o ye painful okay o ye painful dia and empower cho 29 year old dia and o ye obi nso a o ma baby no for empower cho 29 year old dia mpachan but apart from that say
abofra bi di from 12 years obetimi afa na say oye below kra na say oyare bi na say wo frɛ ene de gi say wo frɛ okay ma yehu abofra no yare kra ha no ene fia wedi na ya ma dose a wo say wo ma no okay ti apart from no yen mu so mpanifo no yenom ne say ne fa no anopa wi anwumra na anopa ne anwumre no okay tontina ye fa na anopa ene anwumre okay na obe fa na obe heating issue obe insushie pa na wasa 30 ml ana atra ye didi no kese na obe sai no miensa okay e de gu e bia cap kese bi mu na o hwe duro na ye wo ase small cap bi e wo soro okay yes nti ubebu eno mienu e de gu insushie no mu na wanom okay 30 minutes ana to 1 hour yare potia wo pese wonom edit target no ena be chere the duration okay nti bia wo bibi ti say diabetes and say ulcer sa yare menu we no wo be fa 30 minutes answer na we didi okay ha wo be fa 30 minutes answer na we didi but say yare fufu bia dia and wo be fa 1 hour answer na we didi and so no ma 1 hour later answer na we didi so we dey treat other condition bia but diabetes ne ulcer dey 30 minutes na say one and no so hot water mpashwan ma ne nye hot no enye hot ohun ubu atre ne 3 egu cup ni mu a na edro no 30 ml 20 edro no 20 and so ba ko pe like 20 ml ne ba ko pe ne be mpashwan nti cup na what one 10 ml nti ubebu cup ni mpashwan nti webu ni 2 e dey afra no amese no anom wanom na ropa ne anumre obia no okay se me na me ntwiti hwe me boost me immune system no so ano so yenom ne se eno betimi anom no just like that okay we yesu ansa eno de onfa em friends so share eno betimi anom no emra onfa inso share enka okay but ideally no wonya inso share e de fra se na no betimi na sa but because I would yan would boost the immunity no ubetimi afa no e bia once a day okay yo nti eno sa no e bia wa bejuma nti wonya insu share no e ba na sa ubetimi ehwe 20 ml okay nti menum we ni 2 unum we ni 2 okay na for immune booster no boost me energy level yes nti share the any color so tontina na ni nti we hwe ya na I see now number ko kan we say boost me na number ko pe nti sure nti ene mahu we colorless na enye bibidu enyon so ya nti obi abitimi ano anu ani e na akuri yeah mo nti ehe ne benya bia to ne numbers no okay nti ope bia to a commercial Colinac Ventures Accra Hanso Shaggy School ya obenya bio Shaggy School and most pharmacy bebre wo Ghana ha obenya bi is ba so open ododo a Colinac Shaggy School Okashi Drug Lane okay and DM's Fear Pharmacy and pharmacy ahoro bebre sa na my numbers ni momo so na eja be obi ehwe bia no e bia na pharmacy bi ben ho na bi ni ho na so no ne me ebe so distributor ene wonya adwuma no no okay ada wo ma me contact no okay nti yet contact ni 024 024 607 3498 and also 050 the first one should be okay Mrs. Subium 024 607 3498 and Vodafone here 050 162 8931 050 162 8931 na mpacho mameka ade kakran fa etontina ho bi ya mostly no yenuanom am diabetes otimu se no omu okru bebre na e wokru bi a omko hospital sometimes I pese etwa enan no cry if you help tontina 74 a boa with a group so people with sa
ekuya check ebia 6 months kra o me treat sanso enko munya 20 na 74 eno emra wonom no a ema wo sugar no eba fem no na wo de dress ukuro no so wo be hwie bi agukuro no so ha it eno san wo be pe goals ye wo be pe goals na usoki e wo goals ma na wo da so ekuro ne so no achichere yeah that's a pa the number na safa mam last one that okay 024 607 34 98 024 607 34 98 yeah that's it papa anti ben out saying kano 13 na T74 numbi the atwatwe ko wante kura no se bi okura 2 diabetes kromebu ana ekuro bia ye ne enye ekuro do ba ko je ne de wo bepe asawa nom ne ade ayina aseba ne na di tari kuro so no wo hwie bi aguso na de ata no achechere wo be hu senkyere ne ono ane kan yi frɛ no na genkyere mu bia yeda won wase na hye no so se health tips nso wadaro ma ye endpoint homeopathy clinic won de ba wo ye free prostate scanning and free female fertility scanning Mr. Chumikana dwe dog biem wo ho den wo frɛ no sisi ya obejo so sprinters ne shell signboard ne opsit Kumase Kronoma Bohia ewo Angel Educational Complex takrade ya na GST tema committee 22 techiman so ye henso a esiama enzema Fredok 0244 867068 0244 867068 and 0274 234321 where your endpoint homeopathic clinic the end to chronic disease ma yen fancy ya mambo atma ye krado ahosepeno etwaso yen kombra